Yavaş otoparka koyunuz. Motorlar araba. Yalnız yanına birkaç kişi ala. Umut Kervanı platformuna üye Adana Umut ve Gıda Bankamız hem ülkemize sığınmak zorunda kalan mülteci Suriyeli aileleri kaynaştırmak, birbirleriyle tanıştırmak hem bizim burada vatandaşlarımızla beraber kaynaşmalarına vesile olmak. İnşallah bu arada çocuklara da hediye oyuncaklar vereceğiz. Çocukların da bir şekilde birbirleriyle kaynaşmalarına ve sevinmelerine inşallah sebep olmayı hedefledik. Hamdolsun onu da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. بتشكر الحكومة التركية على البرنامج الكويس فرحنا واللي جمعنا بهذا عن جامع المركزي والحكومة التركية والبرنامج. الله يعطيكم العافية فرحتونا الأولاد الصغار. Çabuk sıraya girin, size bastırın, sıra gelmez ha. Çabuk girin, çabuk sıraya girin. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. ومدحت بطيبة طه ودعوت بطه الله أن يحشرني أواها بلواء رسول الله. الأولاد كلاتهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم، بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد الرحمة من واحد النعمة ولدته آمنة بالنور كالبدر وأبوه عبد الله الموت قد وفى من قبل
خير العالمين ابن عبد الله صلوا على هدينا المصطفى طه نبينا هو خير العالمين ابن عبد الله جاءنا للخير هادي رحمة من عند الهادي جاءنا للخير هادي رحمة من عند الهادي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا ذاك المستقيم إليك مني التحية إليك شوقي وحبي وكل ما في يدي بالأمس شاهدت أمرا لم يبقي مني بقية يا نصير يا نصير اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في سوريا وفي مصر وفي كل مكان. يا قهار اللهم اقهر أعداءك اللهم اقهر أعداء رسولك اللهم اقهر أعداء عبادك المؤمنين. Ya Allah, Ya Ahad, Ya Samad, Allah'ım tüm ihtiyaçlarımızın giderilmesini müyesser eyle. Ya Vedud, Ya Vedud, Allah'ım senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini, sana ulaştıracak amellerin sevgisini bize nasip eyle. Allahümme arinel hakka hakkan ve erzikna ittiba'ah ve arinel batile batilen ve erzikna ijtinabah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Allah'ım bu programımızı, hizmetimizi dünya ahiret saadetimize vesile kıl ve tüm kötülüklerden, şerlerden muhafaza eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ilel kabul yel Fatiha ma'as salavat. Victoria!